Ne zaman yaşamak taa iiydi? Sovet Birlii zamanında, şindi mi? Yaşlı insannar söleer, o zaman ekmek tutardı 16 kopeyka, 16 kuruş. Şindi ekmek tutêr 7-8 ley. Hadi esaplayalım, Sovet Birlii zamanında bir orta ay parasından kaç ekmek insan alabileceydi, hem dä büünü Moldovada orta ay parasından kaç ekmek biz alabileriz. Benim dädum sölärdi, ani Sovet Birlii zamanında ay maaşı, ay parası aşaa-yukarı 100 rubliymiş. 100 rubli biz pay ederiz 16 kuruşa, 16 kopeykaya. Bir ayda insan alabileceydi 625 ekmek. Şindi bakalım, büünkü zaman, 2023-cü, 24-cü yılda Moldovada. Şindi aylık paramız, aylık maaşımız aşaa-yukarı 10.000 ley. Bir insanda, kim hergün gider işä. 10.000 ley biz pay ederiz. Bir ekmek parası 7-8 ley. Bakalım, 8 ley koyalım. Pay ederiz 8 leyä. Büünü Moldovada 2023-cü, 24-cü yılda insan alabilecek bir ay parasından 1250 ekmek. Kimsi deyecek, o zaman Sovet Birlii vakıdında hep o kadar taa iiydi. Ekmään dadı taa islääydi ya da başka bir şey söleyecek. Olsun, olabilir. Beki ölä haliz dä vardı. Ama şindi Moldovadan da çoyu insannar giderlär Almaniya, Germaniya, Rusiyaya, Amerikaya, türlü erlerä aarêêrlar taa ii er, neredä taa ii yaşamak, neredä onnar bir ay parasından taa da çok ekmek alabileceklär satın. Demäk, ani yaşamak gider, istoriya diişer, vakıtlar, devletlär, padişahlıklar, ekonomikalar diişerlär. Neredä taa iiydi, şindi zor tanımaa. Ama var bir er, Bibliyada yazılı, ani İncildä, Allahın lafında, ani o er en ii. Bütün dünnedä ölä bir er yok. O gök padişahlıı, ray, cennet. O erdä ekmek parasız. O erdä 12 kerä yılda verer meyva fidannar. O erdä yok ölüm, yok aaçlık, yok zeet, yok acı, yok hastalık. Orada yok gecä. Orada herzaman İisus Hristos sever kendi uşaklarını, zerä onnar ayırdılar Onu. Onnar pişman oldular, geldilär Ona, da O onnarın bobası. Sevgili dostlar, Sovet Birlii zamanını kimsi sever. Kimsi sever şindiki zamanı, kimsi sever türlü başka padişahlıkları, Türkiyeyi ya da başka erleri. Ama var bir er, neredä çok taa ii, ne kadar bu er üzündä. Bizim bu Moldovamızda da, Türkiyedä dä, Rusiyada da, Amerikada, bütün dünnedä var günah. İnsannarda var günah, var kötü fikirlär, kötü işlär yapêrız, düşüneriz hem söleeriz. Ama sadecä bir er var bu bütün erimizdä. O gök padişahlıı. Orada hiç olmayacek bu kötü işlär. Oraya düşecek sade onnar, kim sever İisus Hristosu. Ne deyeceksin sän buna? İnanêrsın sän buna? Sade inanan olannar gidecek oraya. Kim inanmêêr, düşmeyecek.